Umva TV Burundi, ukuri kw'ivyanditswe mu bijanye n'ijambo ry'Imana. Ango aguserukako iyo rukanje niyo nshuti ihoraho mu vyoroshe no mu bigoye. Twiteho khairati, dukore khairati, oh khairati zizotujana heza. Dukore khairati, twiteho khairati, oh khairati zizotujana heza. Twiteho swala, dutange swadaka. Bakunzi b'ikiganiro sobanukirwa ukwemera kwawe. Uyu ni wa mwanya wa ca kiganiro mukunda cyane, ikiganiro mushikirizwa n'abavuga butumwa. Uno munsi mukaba muri kumwe na Nimbona Idrissa, dufadikanije na Niragira Ismail ariye witwa Sahaba hamwe na Saidi Nasoro. Murakoze cyane. Ikiganiro cyacu cy'uno munsi ni ikiganiro tuza kurabira hamwe ikijanye n'ikibazo twabajijwe n'umukristo. Aravuga ati kubera iki mu musigiti mutaririmba, dukunda kumva muhamagaza amamikro ariko ntwigere twumva indirimbo, tukumva amajambo gusa. Ikigwa rero cy'uno munsi tugiye kuraba iki kigwa twisunze Qur'ani canke Bibiliya, ariko turagarara cyane kuri Bibiliya kuko yasavye yuko tumwishura twisunze Bibiliya. Kuri ubwo rero tudatevye, twebwe abayisilamu ntabwo turirimba mu musigiti kuko mu gusenga n'amategeko y'Imana dukurikiza yanditse mu bitabo vyeranda, tukaba tutarabona hano Imana ategetse abayisilamu yuko boririmba. Reka turabe abantu Imana yari yarategetse kuririmba, mbega abayisilamu twaba turimwo canke n'abandi bantu, mbega vyagiye bigenda gute mu nyuma. Turasaba Sahaba yuko wotora Bibiliya yera udusomere muri Zaburi 81 uhere ku murongo wa mbere, kugira ngo turabe nimba vy'ukuri ritegeko twebwe abayisilamu rituraba ngo twakibajijwe, kugira ngo umuntu yabaje kino kibazo yiyumve atahure neza igituma abayisilamu tutaririmba mu musigiti. Nibaza ko dusomera. haravuga ngo muririmbishirize Imana ijwi rirenga, niyo nkomezi zacu. Muvugirize Imana ya Yakobo impundu, shirako muririmbe Zaburi, muvuze agashako k'ingoma. Mucurarange inanga nziza n'ikembe, muvuze inzamba ukwezi kubonetse, niyo ukwezi gufashe ku munsi wacu mukuru. Kuko ryari ryo bwirizwa ryashingiwe Abisirayeli. Iryo bwirizwa rikaba ryari ryashingiwe Abisirayeli. Natwe Abisilamu ntabwo iryo tegeko twebwe rituraba, kuko ugiye kuraba Yesu yari yatumwe ku miryango 12 y'Abisirayeli, nkuko twabisomye muri Matayo 15:24, aho Yesu yatumwe ku Bisirayeli gusa. Abo rero nibo itegeko ryo kuririmba ryari ryajeko, nkuko twabonye ko ari ibintu bagiye babuzwa bakagarariza bikabananira Imana ikabikuraho. N'iri tegeko ryo kuririmba ryari ryashiriweho Abisirayeli. Reka turabe muri Amosi no tuza gutahura, mbega muri Amosi bimeze bite, Imana yahavuye izana itegeko rimeze rite, mbega vyagenze gute. Reka turabe hariya muri Amosi 5 uhere umurongo wa 21, kugira ngo dutahure abari bahawe rino tegeko, mbega Imana yabandanije isaba ko turirimba canke yo yararifuse irikuraho. Haravuga gute Sahaba? Imana igaya uburyo Abisirayeli basenga. Imana yari ihweje ingene yari yabahaye amategeko yo kuririmba, mu nyuma Imana irabigaya. Imaze kubigaya irahindura iryo tegeko, mbere Imana iranashavura ivuga ngo iki? Zinutswe iminsi mikuru yanyu ndayigaye. Imana ati ndazinutswe iminsi mikuru yanyu. Iyo uvuze ngo ndazinutswe ni kuvuga n'ikintu cyahora kiba ariko kikagushavuza, ukabona iki kintu nigikwiye kubandanya. Kandi simimbawe na gatoya n'amakoraniro yanyu yagahebuza. Ati kandi n'amakoraniro abantu bakora ari mu muziki, ari mu izo ndirimbo, Imana ntabwo ivyishimiye. Mbere naho mwoshikarira ibimazi byoswa n'amashikano y'amafu sinzovyemera. Ati nubwo wogira ibigira 10 vy'amafu kajana ibintu bimeze gutugemurira Imana, ariko harimo indirimbo Imana ati sinzovyemera. Kandi bimasa byanyu binuze muzana kwishimwe sinzobishirako nijisho. Imana ati nubwo muzobinzanira bimeze gute sinzonabiraba.
nkuru rwamo rw'indirimbo zanyu mu matwi Imana iravuze iti nkurugwamo rw'indirimbo zanyu mu matwi kuko ntagomba kumva guhibongoza kw'inanga zanyu. twebwe rero nk'abayisilamu tumaze kubona ko Imana hari ibintu yamaze kwanka ikanavuga yuko bidakwiye gusubira kumvikana mu matwi y'Imana, nico gituma bivuye ku ntuma yasozereye izindi ntuma y'Imana Muhammad yajitwe atwigisha yuko ata bintu byo kuririmba mu gusenga, maze n'ibitabo byose urana ko biriko biratwereka yuko kuririmba ni ikibazo gikomeye cyane. Ni naco gituma twe nk'abasilamu twasomye cyane Bibiliya tukayinonosora, twabonye yuko ibwirizwa ryo kuririmba ritigeze rihabwa abayisilamu canke abandi bantu bo kwisi kiretse abisirayeli gusa, nabimana yaravyanse iravyihanikiriza. Reka turabandanye twibariza Bibiliya kuko yambagije ko ndamuha imirongo muri Bibiliya, tugende muri Amosi nyene 8:3 naho havuga gute? Kuri uwo munsi indirimbo zo mu ngoro zizohinduka umuborogo. Abantu rero baririmbye, Imana iranavuga n'impembe bazoronka ku munsi imperuka. Imana iravuga ati indirimbo zo mu ngoro ntabwo ari zo mu musigiti, mu ngoro ni muri y'amashengero. Ati indirimbo zo mu mashengero zizohinduka umuborogo. Niko umwami uhoraho agize. Ivyo bivuzwe n'Imana, yaramaze kubivuga mu gitabo ca Amosi, kuko Imana ari kwivuze komeza. Imivyimba izoba myinshi. Imivyimba y'abantu baririmbye kuri uwo munsi w'imperuka izoba ari myinshi cyane. Ego ahantu hose bazoyishiburira hanze mu gacerere. Ati yo mivyimba mbere bazoyishiburira hanze mu gacerere. Nimwumve ibi. Yemwe abagomba gusiribanga abakene. Hari abantu bakubita umuziki bitwaje ivy'Imana kugira ngo abakene bakunde baze, n'abakene baze bakuremo amafaranga. Ibi navyo biraboneka muri Bibiliya yuko ibintu babikoze ku ntumbero atari nziza. Ego no kumara impahazwa zo mu gihugu. No kumara impahazwa zo mu gihugu. Ego mukavuga muti mbega imboneko z'ukwezi zizoshira ryari. Hari abantu usanga rero mu mabara ishizeho amashengero bakarindira ku misi mikuru ko abandi batahora basenga baza, bobo basaba Imana bati imisi mikuru gusigere abantu begerane baze dukubita umuziki cyane, dushiremo n'ivyuma twongereze kugira ngo umuziki ugwire aho kwigisha abantu gusenga Imana. Ego ngo tubone kwishorera amahonda canke isabato, ngo tubone kutundurura ingano ngo tugure. Hari abantu rero bavuga bati mbega isabato izogera ryari, ugasanga hageze iyo sabato abantu bashizeho umunsi mpengano wo gusoroma nkuko Bibiliya ibivuze, ugasanga umuziki wabaye mwinshi, ivy'Imana bavyibagiye bigire mu muziki. Niyo sobanuro y'ino murongo. Ego rabugende ku 10 tunyarutse. Ku 10 haravuga ngo imisi mikuru yanyu nzoyihindura umuborogo. Ati yo minsi mikuru rero mwagiye murakora, Imana iravuga ko izoyihindura umuborogo. N'indirimbo zanyu zose zicike agacura ntimba. Za ndirimbo mwaririmba mu ngoro y'Imana zizocika agacura ntimba. Kandi bose nzobakenyeza amagunira. Imana izobambura impuzu bakenyeza amagunira kubw'igihano cyuko bagiye bararirimba mu ngoro y'Imana. Imitwe yose imobwa inkomvorera. Abaririmbye imbere yuko ya mivyimba iterwa hanze bazabanje kumobwa inkomvorera. Kandi nzobatera umuborogo nk'uwo bahora baborogera umwana w'umuhungu w'ikinege. Imana ibatera umuborogo nk'uwo bahora baborogera umwana w'umuhungu w'ikinege. Amaherezo yabyo abe umunsi wakabonge. Za ndirimbo rero ducika akabonge, twebwe abayisilamu turatinya Imana, turanatinya kuzoboroga kuri uwo munsi kuko kizoba ari igihano gikomeye cyane. Reka turanza tubazone mu bugishwa Mana yitwa Yobu. Mbega Yobu, nawe bimeze bite? Wavuze iki kubijanye n'indirimbo kugira umuvandimwe wacu w'umukristo atahure? Abayisilamu nabwo twananiwe no kugura ivyuma byo gukubita umuziki, ivyuma twobiguze iyo tuza gusanga Imana ivyemera, ariko Imana arabihakanye. Soma Yobu 2:13. Baririmbisha udushako tw'ingoma n'inanga. Bakanezererwa ijwi ry'umwironge. Ego imisi mikuru yabo bayimara baruraniwe. Iyo bariko bararimba bahitana ingoma bakavuza ibitari, ugasanga abantu bakubise inyagara, ukiyumvira ati none bariko barabwira Imana kweri, ugasanga ni induru gusa. Yobu rero ngo baririmbisha agashako k'ingoma, aho ni muri Yobu. Baririmbisha udushako tw'ingoma n'inanga. N'inanga ugasanga barakubise inanga kabisa. Bakanezererwa ijwi ry'umwironge. Abantu bakaryoherwa uri kurabara bakakubwira ngo bari muri mpwemu. Imisi yabo bakayimara baroraniwe. Imisi bakayimara bamerewe neza ariko bararirimba baryoherwa batamba. Maze bakamanuka ikuzimu banihutse. Atabo rero bazomanuka ikuzimu banihutse kuko ivyo bakoze Imana arabibujije. Yamararibo babariye Imana bati
tuve iruhande ariko bo ntibatahura ko burya mu kuririmba baba bari ko barabwira Imana ati wa Mana ntitugukeneye jya ku ruhande. Nico gituma abayisilamu ntidushobora kuririmba kuko uririmbye ubwiye Imana ngo mvi iruhande kuko Imana nikunda uruyogoyogo. Imana ni nyamahoro, Imana ntabwo ikunda indirimbo, ntabwo ikunda induru. Ni naco gituma twebwe abayisilamu tutaririmba mu musigiti. Twebwe nkuko na Yeremiya bivuga 7:1 icyo turekuriwe kwijwi rirenga hejuru n'umuhamagaro. Uwo muhamagaro turawusanga muri Yeremiya 7:1. Nta ngoma, nta muziki. Soma ijambo rivuye kuhoraho riza kuri Yeremiya riti ego ahagarara mu kirimba kirora ku ngoro y'uhoraho ego uhatangarize iri jambo uti nimwumve ijambo ry'uhoraho mwebwe mwese b'Ubuyuda. Ati nimwumve ijambo ry'uhoraho mwebwe mwese b'Ubuyuda. Abaca muri ibi birimba ngo musenge uhoraho ngo musenge uhoraho. Nico gituma uzomba umusiramu ahagaze hajya gahamagara ati hayya la sala, ati nimuze gusenga, hayya la fara, nimuze gutunganirwa. Ibirenga kuri ivyo n'ukuri ngo barurusaku tugiye kuzana mu vy'Imana, ibindi Imana yarabibujije. Ibindi Imana yatwemereye gukoresha, yaratwemereye bigeno tumanika ku musigiti ibyo twiyita amarase vavedandishikana amajwi kure. Genda mu guharura 10 uhera umurongo wa mbere. Turabitegeko ryaje kuri Mose kuko twebwe abayisilamu dutegetswe kwemera intumwa zose zacenga ku isi, intumwa twabwiwe mu bitabo vyeranda, za ntumwa zaje kwigisha ukuri. Ni kuvuga ibyo uzanye wewe kugira ngo unezereze umutima wawe, ivyo nta gaciro tubiha muri Islamu. Ego uhoraho abarira Mose atuzukore inzumbete 2 mw'ifeza, atuzokore inzumbete 2 mw'ifeza uzikoze mu buryo bwo gucura. Izo nzumbete ziza kuvuza umuziki mu musigiti oya umbiriza akazi kazo zize zikubere izo guhamagaza ikoraniro. Izo nzumbete ziri ku musigiti nizo guhamagaza ikoraniro, nizo guhagurutsa amaguru y'abantu aho bashagaje, nizo guhamagaza amagugu y'abantu aho bashagaje. Ni kuvuga abantu bose aho bari bumvise ryajwi ry'umuhamagaro bose baca babwira gute umbiriza igikurikira nyene kiriyo muri Bibiliya. Uko bazivugije ikoraniro ryose rize rikoranire aho uri, ati ikoraniro ryose rice riza rikoraniraho Mose ari. Uno musi Mose nta uhari. Mose arafise aho yasengera, aho bahurira kuganira ivy'Imana, aho hari mu ngoro y'Imana. Natwe abayisilamu no musi ahantu duhimbariza uhoraho Imana rugira byose ni mu musigiti, kuko nk'uko Korani bivugira 7:8 ati imisigiti yose ni y'uhoraho. Twese iyivugijwe duce dutumbera wa musigiti uhoraho Imana rugira byose kugira ngo dusenge Imana. Nico gituma navyakozwe na Mose, abavugishwa Imana nta wigeza vyina, nta gitari, nta ngoma, ntaki. Ikindi mwarimu twomenya nuko na Yesu mwene Maria ntabwo yigeze ajya mu ngoro y'Imana ngo aririmbe. Yesu yinjiye mu sinagoge tubiravye muri Luka 4:16. Yesu dusomere wumve, yinjiye mu sinagoge nta muziki, nta ngoma, nta gitari, nta kembe. Vyagenze gute? Yesu aji Nazareti iyo yakuriye ku munsi w'isabato yinjira mu sinagogi. Ego nkuko yamenyereye ava hasi ngo asome. Jewe yasomye iyi Bibiliya ifise hano y'Igiswahili ivuga ngo sinagoge musigiti w'Abayahudi. Ndavye ko Yesu yinjira mu musigiti w'Abayahudi, ayinjiye mu musigiti Yesu ntabwo yigeze atora igitari ngo avuze, ntabwo yigeze atora ingoma avuze. Yesu yatoye igitabo agire gute asome. Natwe abayisilamu mu musigiti harasomwa ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo ceranda, cya gitabo kitagira amakenga ca Qur'ani, kigasomwa maze gisomwe umwarimu agaheza gasigura. Mu gihe hageze ko asigura, iyo atari umwanya wo gusigura turasenga tugataha. Iyo hari umwanya wo gusigura nkajya ku munsi wa 5 tugasigurirwa ibijanye n'ijambo ry'Imana, turangije tugasenga hama tugataha muhira nkuko na Yesu yabikoze abasomera ijambo ry'Imana. Rero ingoro z'Imana ntabwo ari zo gukubitira ngo umuziki, si muri boîte, si mu kabare, sa ahantu umuntu wese yosuzugura, kuko ndazi ko nawe uri umwubahwa. Hakaza umuntu mu biro vyawe agahitana abana n'umuryango, bagahitana umuziki, bagahitana inanga, uwundi agahitana ingoma, uwundi agahitana ikembe, bakaza kuvugiriza mu biro vy'iwawe. Uri nyakubaha ndazi gutomwihanganira, uwo mubwira ati banza usohoke hanze, aha ntabwo araho kuvugiriza umuziki. Ibaze rero ku Mana yaremye ijuru n'isi, kibirengeye ushobora vyose, ukamuvugiriza bijya binyagara n'ingoma n'iki, ntabwo vyo munezera. Nico gituma birabuze ngo bagikuzimu banihutse. Reka sindabicisha amajambo, mpereze ijambo umuvuga butumwa Saidi, nawe agire ico ashikirije kwiki cigwa. Muvandimwe Saidi, nawe ubivuga kwiki?
urakoze cyane mwarimu ku cigwa cuno munsi no ku bibazo twashoboye kubazwa bijanye n'indirimbo. Ni ukuvuga ko indirimbo ntizari zikenewe ku bantu b'iki gihe, kandi noneho no kuba dutanguriye turiko turaraba ni bake bakoresheje indirimbo, ego urebye Swahaba byihuse woraba Yesaya ikigabane ca 23 ku murongo wa 16 tukaraba mbega ivyavugishijwe n'umuvugishwa mana Yesaya bivuga iki? Yesaya 23:16 havuga gute? Haravuga ngo abira inanga ugendagende mu gisagara. Ati abira inanga ugendagende mu gisagara. Wewe maraya wari waribagiranye. Ucurarange neza utubyino twishi kugira ngo wibukwe. Kugira ngo wiyamamaze, umumaraya wese w'umugabo akubone kugira ngo agushime, none haze kugusambanya. Naam, uko rero niko kimeze. Ni kuvuga ko abantu bari bakwiye kuririmba, barabamaraya bagahitana ingoma, bagahitana inanga, bakaja kwibarabara bakaririmba uturirimbo twishi kugira ngo bagire gute, kugira ngo ntibibagirane, babandanye bari hehe, babandanye bari ku isoko. Abo nibo bari bakwiye kugira gute, abo nibo bari bakwiye kuririmba kugira ngo bagire gute, kugira ngo bamenyekane, baronke isoko, kugira ngo akazi kabo kubumaraya kabandanye. None nshuti zanje, ni baba abantu b'iki gihe dutekanye dutuje, tukaba tuzi yuko abamaraya ibikorwa bakora ari bibi, none wumva twoca tugenda kuririmba kugira ngo bitange iki? Ico nico noba ndaterereye kugeza ngaho. Murakoze cyane. Ni nacyo gituma nababwiye ati indirimbo twebwe abayisilamu ntizemewe. Reka turabe Swahaba, turabe ku ntumwa y'Imana Muhammad, mbega yoba yavuze iki mu bijanye n'indirimbo. Reka turabe mu gitabo bita Sahih Bukhari, ni hadisi y'ibihumbi 5,590. Dusomere aho nyene iyo hadisi uturabire ivuga gute. Y'amajana 5,590. Inasema hivi. Havuga ngo iki? Namba ya hadithi katika Sahihul Bukhari na 1590. Ego. Amesema. Kanisisimulia Abu Amiri au Abu Malik. Ego. Al-Ansari. Wallahi kaniogopea. Kamusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ati yarumvise intumwa y'Imana Muhammad ivuga ati, avuga ati watatokea katika umati wangu, ati hazokwaduka abantu mu runganwe rwanje, watu watakao hararisha zina, abantu bazokwemeza yuko ubusambanyi bwemewe na hariri no kwambara za mpuzu zibonerana na pombe n'inzoga, bakabona ko kunywa inzoga atacaha kirimwo, na muziki. Abandi bakavuga ati n'umuziki nta ngorane n'imwe, Imana iravyemera. Na watakwenda watu katika kilele cha mulima, abantu ngo bazogenda ku musozi baborejwe n'ivyo bintu, na atawajia mwenye haja ili wamukidhie haja yake. Hace hazo umuntu afise ibibazo mu mariri ibibazo vyiwe, watamwambia, bacamubwira bati njoo kesho, atuzozejo. Kisha Mwenyezi Mungu hanyuma uhoraho Imana rugira vyose atawangamiza usiku, azobahonya mu iryo joro, na wengine atawageuza manyani na nguruwe mpaka siku ya kiyama. Abandi ngo uhoraho azobahindura inkende, abandi bahindura ingurube gushika ku munsi w'imperuka. Urumva ko ari ikintu gikomeye cyane iki kintu Mwarimu Saidi. Iki kintu kirakomeye cyane, aho Imana izobabazwa n'ibintu abantu bariko barakora mu kubona ko umuziki wemewe, ubusambanyi, inzoga, bakabona ko ari ibintu bisanzwe bariko barabikora, ariko ngo kuri wa munsi hari abantu Imana izoca ihindura mu gihe bazoba bahenzwe n'imperuka, birukanga ku musozi bazi ngo bagiye kuronka agakiza, hama Imana ibahindure bamwe inkende, abandi ingurube.
urumva ko ari ikintu gikomeye cyane ni ukuvuga yuko indirimbo rero abantu barazikunda cyane na cyane cyane ugasanga bazinjije mu masengesho. Ibi rero no kugira abantu bagabe bamenye neza yuko ku munsi w'imperuka hazoba ari igihe umuntu wese azokwishura ku byo yakoze. Duhanura rero abantu baririmba kuvavanwa no kuririmba, kuko na Yesu yaza kuba yari umuntu akunda umuziki yari kuririmba, ariko tuko turaba none Yesu yasenze aririmba? Yesu ntabwo yigeze aririmba. Reka tubaze Yesu, mbe Yesu we wasenze gute? Hariya nyene muri Luka 11:6 turabire Yesu asenga, iwe yararirimbye, arakubita umuziki, araryoherwa, abantu baratamba baratarika. Mbega byagenze gute? Luka 12:6 12:6 mbabarira 12 haravuga ngo ego muri yo minsi Yesu avayo aja ku musozi gusenga akesha ijoro asenga Imana. Urambonera hari ahantu Yesu yakubise umuziki na hamwe Yesu yakesheje ijoro asenga iki? Imana. Nta muziki urimo kandi Imana iramwumvira. Yesu niwe muntu twigirako, kuko aravuga ati munyigire koko ndumugwa neza niyoroje umutima kandi muzoronka uburuhukiro bw'imitima yanyu. Yesu yarasenze amaze gusenga uko. Reka turabe igihe agenda i Getsemane yarabwiye abigishwa biwe ati nimuririmbe. Mbega yasenze gute? Mariko 14:32 maze bashika ahantu hitwa i Getsemane. Yesu n'abigishwa biwe bageze i Getsemane, abarera abigishwa biwe ati bamuricaye hano mbanze nje gusenga. Ego ajyana Petero na Yakobo na Yohana, atangura kumigwa no guhagarika umutima cyane. Ego arababwira ati umutima wanje uri nakabonge kabgomba kunyica. Bamuragumye hano mube maso. Wumva babwiye ngo bamuragumye hano muririmbe? Mube maso. Bamuragumye hano mukanure muri abasano basenga bahumirije. Nabo nyene bagabe. Yesu avuga ati kanura mube maso. Yunguruza imbere gatoya. Ego yubama hasi arasenga ngo ico gihe kimurengane asangwa bishoboka. Yesu yarubamye hasi no ko hari abantu bakunda kubijana nawe bakakubwira ngo turahenereza mu gusenga, ariko turubama nkuko Yesu yagize gute? Yubamye. Yesu yubamye hasi, nta muziki yakubise. Natwe abasiraba mu gusenga nta ndirimbo, ahubwo turubama rugashira uruhanga hehe hasi. Ego avuga ati Abba data byose biragushobokera. Yesu yavuze ati Abba data byose biragushobokera. Kura iki gikombe kindengane. Kura igikombe kindengane. Yesu yakoresheje amajambo. Ariko nibibe uko jewe ngomba. Ego yamara bibe uko wewe ugomba. Ego aragaruka asanga basinziriye. Yaragarutse asanga basinziriye. Abaza Petero ati Simoni, ego urasinziriye? Nturushe uba maso n'isaha nimwe. Ati kanura kuko mu gusenga nta guhumiriza, nta kuvuga ngo wagiye muri mwe murasinziriye. Yababwiye ati kanura ube maso. Ni mube maso musenge, ntimuje mu mosha mabi. Urumva iyo usenze uhumirije ubugiye mu mosha mabi. Twebwe abasiramu ntituririmba ntituhumiriza mu gusenga, dusenga uko Yesu yasenze, uko yigishije abigishwa biwe. Ndabona hano na Sahida avuga ati ahana jewe ndafise ikintu nterera. Ego kare muvandimwe bakoze cyane kubaho mwarimu. Mvuga butumwa ico uburi kuravuga nico, kuko mu byukuri hari abantu benshi bakunda kubaza ibibazo bitandukanye mugabo bakibagira, kuko hariho jewe uwambajije hama ndamwishura acambwira ati twebwe turirimba kubera iki? Kubera yuko Dawidi nawe yaririmba. Ariko noneho reka tubaze, kubera ko mbona n'umwanya uri kuragenda, tubaze Dawidi. Mbega Dawidi wewe waririmbira Imana cankwe byagenda gute? Samuel wa mbere 16:14. Kuko barakunda kuvuga yuko Dawidi ngo niwe ngo chef w'abaririmbyi. Ngo niwe chef w'abaririmbyi. Nadusomere rero byihuse kugira ngo Mwemu uhoraho amaze kuva kuri Sawuli. Mwemu uhoraho amaze kuva kuri Sawuli. Mwemu mbi irungitswe n'uhoraho yama igenda imufata bwa gikanje. Maze abantu ba Sawuli baramubarira baterega impwemu mbi irungitswe n'uhoraho niyo igukanga. Yego Endatse databuja nudutume twebwe abasavyi bawe duhagaze hano tuje kukuronderera umuntu w'umuhinga azi gucuraranga inanga, maze iyo mpwemu mbi irungitswe n'Imana yigufashe aza gucurarangire ukire. Byumvikane yuko agiye gucurarangira iki? Agiye gucurarangira umwami, kubera yuko impwemu mbi zimufata kugira ngo zicurame bandanya. Nuko Sawuli yishura abo bantu biwe ati
nuko ni mundonderere umuntu azi gucuraranga neza mu munzanire. Umuhungu umwe w'umusore aramwishyura ati nabonye umuhungu wa Isayi w'i Betelehemu umucuraranzi w'umuhinga n'umuhizi w'inkomezi kandi arazi kurwana aritonda mu byo avuga n'umuntu w'igikundiro kandi uhoraho ari kumwe nawe abana nawe. nuko Sawuli atuma intumwa kuri Isayi uti murungikire umuhungu wawe Dawidi umwe aragira intama. nuko Isayi yabira indogoba ayishyirako imitsima n'umukuza w'urusato wuzuye vino n'umwagazi w'impene abirungikana umuhungu wiwe Dawidi ngo abishikanire Sawuli. nuko Dawidi ashitse kwa Sawuli arenguka imbere yiwe. Sawuli aramukunda cyane amugira umutwaza ibirwanishwa. maze Sawuli atuma kuri Isayi atora gusavye ca Dawidi ngo amugendanire kuko amushimye. hanyuma uko yampwemu mbi yarungitswe n'Imana yafata Sawuli, Dawidi yahitana inanga agacuraranga maze Sawuli akoroherwa agakira iyo mpwemu mbi ikamuva. Igereze ngaho mwarimu nukuvuga ko Dawudi ntibazosubire kuza baramwitwaza kubera yuko Dawudi yacurarangira umwami Sawuli kugira ngo ibicuri uko bimufashe bimutuye hasi. noneho Dawudi agahitana inanga agahita acuranga. nukuvuga yacurarangira umwami kugira ngo ibicuri bicurame, ntabwo yacuranga kugira ngo abantu bose bamwigire ko bacurange nkawe. ubu rero urambwira yuko abantu bacuraranga baba bashaka ko impwemu zihumbanye zibavamwo neza cyane, kuko uravuze uti siko bimeze kubera yuko ico cagira Dawidi, ariko abantu b'iki gihe suko ariko byarakoze ku mugihe ca Dawidi. Mu gihe ca Dawidi bitwaza byarakoze. Dawidi bavuga ko yacurarangira Imana, ariko suko ni yacurarangira Imana. Yacurarangira umwami twavyumvise, ariko akaba umwami yashaka yuko impwemu mbi irungitswe n'uhoraho imuvamo. Birasigura yuko abantu baririmba bafise impwemu mbi, biboneka neza ko baguma baririmba zitarigera zibavamwo. Nico gituma kuririmba atagaciro bifise ko ubu urumva uwo muti ntugikora. Kuri ubwo rero jewe ndumva ikigwa ari ciza cyane, ahubwo nanje afise akabazo kamwe kaboneka mu bikora into bambere 14:34 turabe none abantu baririmba ko nama numva utujwi twiza, utujwi turyoshe tw'abana bakiri bato, utwigeme nyene tumeze neza, ukumva turirimbo turaryoshe, abantu kavuga uti kabisa aba bantu yaba byabajana mu ijuru byari byiza, ariko aho bahombeye nuko Imana ivyanka. Mbe haravuga ngo iki mwarimu Sohabara budufashe? Duhereye kuri 3:3 haravuga ngo kuko Imana atari y'umuvurungano ariko ni y'amahoro. Imana ntabwo ishaka umuvurungano wantu ucanga ijya mbere, ijwi rya kabiri, ijya gatatu, amajwi y'abakobwa n'ay'abagabo gatangura kuvanga n'inanga n'ingoma. Ati Imana si y'umuvurungano nkuko bimeze mu mashengero yose yabera. Mu mashengero y'ahantu hari abantu bera, abagore baceretse mu ishengero kuko batemererwa kuvuga, ariko ukazamva umuntu arahagurutse haleluya. Kiyumvira none umuntu byagenze gute? Yasomye Bibiliya iravuze iti abagore baceretse mu ishengero kuko batemererwa kuvuga, ariko no musi nibo baririmba. None hajya barimba nibo bavuze, baba bavuze koko, kandi ni wewe ni nawe bashira imbere kugira ngo arongorere kajya kajwi kiwe. Nico gituma Yesu n'abantu bigeze baririmba ngo bafata udukobwa twijwi rya mbere tuje imbere, abijya kabiri rije imbere. Ivyo kwa Yesu ntivyigeze binabaho. Na Bibiliya irabakura inkoni ugishitsi iti abagore bacereze mu ishengero kuko batemererwa kuvuga. Rero wa mugore uhoruririmba guhera kuri uno munsi wumvirije Radio Bena Rutana, ndaze warose vyinshi, hagarika kuririmba, ureke kuririmba mu rushengero kuko Imana izobikubaza. Komeza Sohabara turangize. Ariko baganzwe nkuko ivyagezwe navyo bivuga, abagore saba kujya kuririmba mu ngoro y'Imana, ahubwo nabo kuganzwa kuko ivyagezwe bivuga. Ico cyagezwe mbwa y'Imana gikuye muri Bibiliya, ngene cyo gituma baririmba. Kandi nihagira ico bagomba kwiga babariza abagabo babo imuhira kuko biteye isoni ko mugora avuga mu ishengero. Kirateye isoni kwijwi ry'umugore risohoka mu ishengero. Rero bavandimwe bakunzi ba Radio Bena Rutana, turabinginze cyane muhagarike kuririmba mu ngoro y'Imana kuko Imana yarabibujije cyane. Ikiganiro cyacu rero kiri ku musozo, tukaba dushimiye babandi mu bandanye mukurikirana mubaza n'ibibazo. Ukeneye rero kugira icyo ubajije muri kino kiganiro cyacu, ikiganiro ukeneye kubaza ikibazo twandikire ku nimero zikurikira 69 murambabarira 430
amajana 969 79 430 969 canke kuri 61 ubusa 93 ubusa rimwe aha muca muronka inyishu z'ibibazo vyanyu ikibazo cyose muzaba mufise mukene ko tubishura kuri radio Benarutana murahawe ikaze ntimwitinye iradio yanyu mukunda n'ikiganiro cyanyu mukunda ego sinzi mukurangiza sohaba ko hari cyo shikiriza nta kirekire shikiriza isigaye gusa nuko bo dutahura kandi bakagerageza baze barabaza ibibazo kuko birabungura twese kandi biratwungura murakoze cyane twaturangirije ngaha ikiganiro cyacu cy'uno munsi kirangiriye ngaha nahaza umwanya nk'uyu muze mwame muri hafi kugira ngo mudukurikirane kuri ubwo rero turabashimiye cyane assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh zizotujana heza dukore khairati twiteho khairati khairati zizotujana heza twiteho sala dutange sadaqa kuko Allah abona ivyo dukora twiteye imfuvyi twizera Allah dukore khairati tuyiherekeze na dua ikramu bainal muslimin kuba islamu nivyo tubwirizwa dukunde swaumu nivyinshi yugurura twibuke kutubu akhira tuzojaheza dukunde swaumu nivyinshi yugurura twibuke kutubu akhira tuzojaheza twiteho khairati dukore khairati TV Burundi ukuri kw'ivyanditswe mu bijanye n'ijambo ry'Imana